Érase una vez 3 niños que vivían en un pueblo cerca del bosque: Julia, María y Martín. Eran muy amigos y les gustaba jugar juntos a explorar y a inventar aventuras. Un día, decidieron ir al bosque a buscar un tesoro escondido. Llevaban una mochila con una brújula, una lupa, una cuerda y unas galletas. Se adentraron en el bosque siguiendo un mapa que habían dibujado ellos mismos. ¿Qué crees que encontraremos?, preguntó Julia, la más pequeña y curiosa de los 3. Tal vez una cueva llena de oro y joyas, respondió Martín, el más valiente y atrevido. O quizás una casa de chocolate y caramelos, dijo María, la más dulce y golosa. Los 3 se imaginaban el tesoro que les esperaba y se emocionaban cada vez más. Caminaron durante un rato hasta que llegaron a un claro donde había un gran árbol con un agujero en el tronco. «Mira, ahí está el tesoro», exclamó Martín, señalando el agujero. «¿Estás seguro?», dudó Julia, acercándose con cautela. «Sí, claro, tiene que estar ahí». «Vamos, yo voy primero», dijo Martín, metiendo la cabeza en el agujero. De repente, se oyó un grito y Martín salió corriendo del árbol, con el pelo erizado y los ojos muy abiertos. «¡Ah! Hay un monstruo ahí dentro», gritó Martín, asustado. «¿Un monstruo? ¿Qué tipo de monstruo?», preguntó María, sorprendida. «No lo sé, no lo he visto bien, pero era grande y peludo y tenía unos dientes enormes», explicó Martín, temblando. Julia, que era muy valiente, se acercó al árbol y miró por el agujero con la lupa. «No es un monstruo, es un oso», dijo Julia, tranquilamente. «¿Un oso? ¿Estás segura?», preguntó Martín, incrédulo. «Sí, mira, se ve su nariz y sus orejas». «Está durmiendo», dijo Julia, mostrando la lupa a sus amigos. María y Martín se acercaron al árbol y vieron que Julia tenía razón. Era un oso, pero no un oso cualquiera, sino un oso de peluche. «¿Es un oso de peluche?», exclamó María, aliviada. «¿Un oso de peluche? ¿Cómo ha llegado aquí?», se preguntó Martín, confundido. «Tal vez alguien lo perdió o lo dejó aquí», sugirió Julia, cogiendo el oso con cuidado. El oso de peluche era muy bonito y suave. Tenía un lazo rojo alrededor del cuello y una etiqueta que decía: «Para el niño o la niña más valiente del mundo». «¡Qué bonito!», dijo María, admirando el oso. «¿Será este el tesoro que buscábamos?», se preguntó Martín, intrigado. «Puede ser». «Es un regalo muy especial», dijo Julia, sonriendo. Los 3 se miraron y se dieron cuenta de que habían encontrado el tesoro más valioso, la amistad. Se abrazaron y compartieron el oso de peluche, que se convirtió en su nuevo compañero de juegos. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.